Abaremi bekemeri giechae nigo bagenderete gosegetwa ase okobwatia amarago aria bagosemigwa gose bakwegerigwa anene ase ogokinyia okogesa kwekemeri giechae gokwana magega y'omusangererekano oyo ogokoreka kero mwaka omenyekanite buna annual general meeting. Abaremi abaiga nigo barokia ogoisanika kwabo igoro y'eng'eria eyo baba bakoriera ase bonus ekewanda ekeiga kia nyankoba ngati yebiwanda biri byanyorete bonus ase gishiringi 22 nigo bono abaremi bensemeywe baborire aba director nabo igo abakarani koba abasioku anene asokone kyanga omuremi onyorire ng'eria yaye boikeranu natukumo igo nomurikyo ito Paul Kapokara omukutano rero twagwata iga nyankoba anyochere mini oyarire buya una kolengana abagoni kwa barimi babwate lakini nende gento abarimi baboria ngeri ngaki echaerie korutu bagucharie bunia gochakare eteneni tie basa korutwa none tukerimo nende echae yerusubwe tunwari kinsa jibwenete abarimi bakonyara kobera ese tunwari zo amangana twagambire buya umwaka tojanga twanyagendire buya ko buri mibwitu no bibiasa byo kabitigari tase gusigiga abarimi mbachandika mono kumanya ngiye gara maguri yago chance mono mune bonus y'umwakuri bonus mbate banga ya kea lakini nende chairman ya to marketing yangepwa asua ko ni chai chisegi Ukraine Russia na Sudan ebisegi bikaba bigande chiburuburu ntwanyara ko so chai to gonto ne tichai mwakuyu ni yakare chai kare nanchi mbate banga emete nere gosime kwe chaime echeru usigoro abantu bakorokunga aba director arafu abagirigacha mbaje basoya gotara asokorusia emete eriere mugonde chae ndere korokana kerengia nande twatore chae ngia egere tonyore omafuna arama ya guchimoto aba director babe no biwasioku amane chinko babe no biwasioku obokoreri bobuya egera omurimi agendere korinda ekemeri giechae gento karokinda abori aba director nkeringa isago korega sirengia no na abarimi nabo bagwancha egere nabaro bakorere gasirengia ekororekana buya gochia sebare goetera ne gasierie korumugondo echae korumugondo asepona si umwaka uria abarimi bachoriwe chae mono na goitirigu mono abarimi mbarira bakananga abakarani naini mwategerera umurimi garetire chae tundu bari mochori no mochori enusu egatonga gichapime karika matenga na nyengere ne ubi na abarimi ora kwatenga ki mbakumoyo barime chae batoja ingia matabene nkoro ende atoete ntunga koti muremi ngomosaba arende chae aya senjerere ngia egere mambiende achanyore gento kebwenerete obuyo na bugenderete gocha mbora ikira kiwango kirikeganire lakini mbagenderete gocha ase egaria ya mase ya sengencho ase bokoru asa amo ne chi factory ne chi nyinge chire kenyengi